Dyma ni yn yr amgueddfa genedlaethol y Lleng Rufeinig, rhan o'r Amgueddfa Cymru. Mae popeth o'r adeilad yma yn dod o Isca ei hunan. Y doi eithriad yw'r lleng filwr yma, sydd yn rhan o'r Ermine Street Guard, y bobl sy'n ail-greu y lleng y dyddiau yma, a hefyd yr helm yma a ddarganfuddwyd yn Hwngari. Mae'r cyflwr mor dda i fyddai'n gweithio heddiw. Edrychwch ar y lleng filwr yma. Edrychwch ar yr helm. Mae'n amddiffyn y pen a'r gwddwg. Edrychwch ar yr arfwisg, y lorica segmentata. Dyma gynllun oedd yn gweithio'n dda iawn. Mae yna blatiau ar wahân yn symud. Mae'n drwm, ond dwi ddim yn teimlo'n drwm pan mae'n ar corff. Mae'n oedd yn gadael y milwr i symud o gwmpas yn weddol rhydd. A dyma'r darian, wrth gwrs, oedd yn amgylchynu blaen y milwr, yn cael ei ddefnyddio gyda'r cleddyf byr yma, y gladiws, fel hyn. Mi roedd y lleng yn ymladd yn agos iawn at ei gilydd, y fe allwn ffurfio muriau o dariannau. Dyna sut wnaethon ni guro Caradog. Edrychwch yn ofalus ar hwn. Pilwm ydy e, math o waiwffon. Mi roedd pob lleng filwr gyda 2 o'r rhain, ac yn twlu nhw ar ddechrau pob cyffro. Mae yna ddarn hir iddi fan hyn, a bydda hon yn sticio yn y darian. Os nag oedd hi'n mynd yr holl ffordd drwyddo, mi roedd hi'n gwneud y darian yn drwm iawn, ac mi roedd rhaid twlu'r darian i ffwrdd. Hefyd, pan oedd hi'n bwrw'r tir, mi roedd y rhan yma yn plygu, ac roedd yn amhosib twlu nôl. Mi roedd hwn yn fantes fawr i ni. Hyd yn oed gyda'r arfer yma i gyd, fe nath y sailwres dal giro ni, dangos pwy mor gryf oedden nhw. Dewch i weld rhywbeth arall.